Nga. Naha nyene ndakwereka. Reka turambwira utuntu nk'utu. Yabona je ndagushikane neza ndagutera imisitari y'imitoma. Naha nyene man. Naha. Usikoranye. Twifate nk'abantu biyemera babashika. Reka abakobwa bo gisagara utaberetse yuko ufise amenyo akwiye barakuganya. Yitwa nde? Yitwa nde? Yitwa Zeze. Okay, Zeze. Zeze. Arazeze. Ni Zeze. Odi. Zeze. Odi. Zeze. Azosi gisuma. Meze fresh. Salad. Mushaka? Ushaka? Tuje guhiga Zeze. Zeze nta muntu yitwa Zeze ngaha. Tuhamagarire Zeze abakozi b'ubu nta discipline bafite. Ni Zeze. Zeze. Umviriza ngaha nta muntu yitwa Zeze ahari. Kirumva? Nje ko mbumumbi. Umviriza ngaha hariho umuntu yitwa Jeje. Nta muntu yitwa Zeze. Ah, ni Jeje. Ah, Jeje. Okay, niyo nyene arawenenye. Umwana yakuze ataragira, ashagira amenyo, aramuruta n'uburebure. Abandi bagira ijana Umviriza rero naho ari Jeje. Jeje ntaraga n'imihimbiri. Mwamwitiranije. Umuhimbiri. Ntaraga n'imihimbiri. Ramana ya. Umuhimbiri. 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 Najye unyita umuhimbiri. We kandi uno mukozi we barakwirukana. Hano ababaye nka mwebwe muravuze akanyaro. Nimba ari inzigo mupfa. Ubona utari wamanutse ugashaka amadirede ugacira mu miryango utayi urikirikwa bakirikute. Oya ninde muboye? Jeje nde muboye? Nyane. Umviriza rero nyumva mwabuze iyo muja. Mugende muhindukire buke buke murangira yaza mugende. We umviriza. Uri kuvugana nande? Uri kuvugana nande? Kuvugana n'akahindi imbere yawe. Nagaki. We nubwo mukozi no bamwe mu muzamu wewe. Nkekava mu mukozi. Nkekava mu musozi wa Birimani Bolo. Jeje nawe ni bari jeje no yucha. Kandi unyo muvuga wewe. Jeje no. Umviriza ivyo bitari bigabanya. Bwana kuta watu toka komaya. Zeze talamba nono. Ndaba ji mihimbiri ngije kuraba umuntu yitwa Jeje sinzi. Mihimbiri zindukira abantu. Muremwe kabiri tumwasa. Uwo mukozi aratwubaha uti. Umukozi. Uyu murazi wanyu. Subira uvuge bandanye mvuge. Subira uvuge bandanye mvuge. Ninde? Muje gusaba injya, muje gusaba akazi mushakiye. Ade uza gusaba iki? Muzana ubuntu batari seri. Naje gusaba umukobwa. Umviriza nyimba waje gusaba injya ziraje. Nta soko y'abakobwa ihari. Muremwe kabiri gatatu mwagiye. Twe kandi nta mukozi dutunze ngaha. Tete ntitwabimenye none nigiki. Musaza wanje murashaka kumwita umukozi. Musaza. Umuboyi. Grand frère. Muzi vyonyene nta bindi biri mu. Muze muragenda gahoro gasore bizokugora. Inde. Inde. Nitokora jewe. Ko gisa. Yangoye narabikemuye wowe byongora n'ibicyuma uyu. Wowe mwibuka se. Nta majambo menshi dukeneye kuvugana namwe bwe kuko mwebwe ndabazi ko mushonikana. Abashoni birato bene uyu. Mure rimwe kabiri gatatu mwavuye ngaha je sindabwa n'imihimbiri yari yo yose. Dede sikamu. Wona kubacho kumahera mfite no gukwa namara uri wewe. Ibyo byo birato. Amara kugwa ngaha. Abo bahaye. Ngo kuko barori yawe. None wazomwirongorera kuko umutwe. Twubahane. Nanyine uyu unye mwica ngo wigira muri musaza wowe usana abazamu, umuzamu. Uri umukozi. Ndanabivuze uri umuzamu, uri umuwayi. Ah, je maze kunshavuza kandi wandugije amadayimoni mu mutwe. Biraza. Ndi umuzamu. Amasengesho nimba bakubwira. Nje ndi umuzamu je. Mu mutwe. Umuzamu mbere. Muraku. Nawe nyene tugenda. Imihimbiri. Ugire. Zabwa niyo ziri. Heza uko nyene. Ndabaheze. Usanga. Ushenzi. Jeje. Uze mugaruke. Ngo ndumuboye. Mviriza je umugambe n'ubwanyu munsi usakunzana muri ibintu byawe by'amanyanga. We niho bigize umukobwa ntari kumutahana. Abantu mutari seri nk'ukuri. Cinda batangura cyane. Ah, ndaguhaye moya mbili tatu matwairi. Sindosubira kubona unzana mu bintu nk'ibi. Sijya gutera induru ngiye kurashya. Cyo gutera induru bakamfata nk'uko. Urambabaje. None yankubita neza akamfata neza. Naguta namumariye nkamwica neza nkamukata ibipande. Ndakubwiye. Jajya namwubaye. Apfa subire kandi. Gusa urambabaje. Kuja gutera induru turiko tuvugana n'umukobwa yemeye. Waba utazi n'ingene bareshya batari imitoma. Sinamubwiwe n'umusaza wawe hajya nariko Musaza waguteganya. Niko nyine mwakije. Nana mwakije, nana mwakije, nagwakije. Umuhakije.